Sochengdhanta constituency ke parlo Balijuri High School patuak lamalong KAC Land and Revenue Department hin pen akejoy pen Longle patta keron ajai me kineng pot. Labang sojai me kineng ponalong local kachirong pipia hin pen si mai jalin pon. Labang so mai long KAC CM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amar Singh Tiso, MLA Dor Singh Ronghang, MLA Bidal Singh Ingleng, Ritesh Inghi, Richard Stockby, Lun Singh Keron lapen, KAC Land and Revenue Secretary CM Taro lapen, pinangan KAC along Board Chairman atum si Tamli Chetong 2020. Bang balak ronelo lapen ke Karbiang Autonomous Council tim Karbiang Bijiki bang det Inglong sotum hanan lak thora sikera isi abang phubang pietum long le pota piet pen aphi netum lam pechoy hot penan damlo public pen interaction program pula sot munitum na chuning ridu na bangke long le pota ke long le khai du la lasi Purthimi akemang 1.0 pen netum lak isi MP election de pen aphi netum pipon lo lapen ko public interaction program lapen ke joining program along tina consensus ke dam hotame munitum long le pota ke long le chuni rizun na bang dopik lasi konil tum chingwai to si MP ke hai tum chingwai pen si Karbiang Autonomous Council pen EC resolution and pen si Purthimi akemang 2.0 dak nil tum lak si ron pon nang po bang bom pen along tina consensus ron bom pen pini dak Sochengdhanta konsensia long tame bang surihini ra bang pharoi situma phan Longle pota akejoy ke bang ke dam tame council pen si pipon lo lapen ke Longle pota tame council pen akejoy ron pon lo lapen ang parta ichu ke jun tame Karbiang Autonomous Council pen si pipon lo Son si pini labang sojai mek laki ada por phai ke papor malom pen asona lam mayalong chetham ponsi rada tuma phan jumisen alam thanpo lapen KACCM Dr. Tuliram Rong hangari deng pen ingpu ponsi puthot Purthimi akemang ajai megalong pen kiduk kelak rada phan akijoy pen Longle patta ron pon pen missen pen rat PMIP pachun pon India kangalong hoga state avelang akejoy pen Longle pota keron lapen ke akejoy pen ke dam ke bang amar sai ke pi lapen ke chokijun pi pen ke India hoga state long ta vela ke chokijun lapen ke dam ke bang lapen ke akejoy ta keron la sobar sa ke Karbiang Autonomous Council tim Karbiang long ahin dan si ke deng ponceng asang deng lo la sa ka pre asang deng ali la so prang dak penan bang phuang phietum bang pro phi pho abang photum bang phietum la dak kali Purthimi akemang so sai hemlong bang kali la so mai long bang le ka pre ka mai long bang pharo phi pho ba ka tu APSLC lapen Congress pen COC tim Karbiang long tame pini na chope ogdon lo lahinia sai pangrum pet pen si pini dak aso konsensi Sochengdhanta konsensi bangke Dwarbagori pen Bharat Phangcho KTV News